Alafu na nakueleza hilo. Ni nataka tonko nyingi. Tokore no nyini bituma kandi njara yatunya disibisi natari kugura kintu. Mukorara njara. Ga kia matuka ya tatoiga ochenchiriga gitari kurigire narigire no mwana. Maito muntu umuya. Usike goteba iye kwana nere ko ewe mo. Iwa bono umanyite kiwa kwanire tinguragera nyumba gaiga naje gukaraire no mwana njara. Basata barabitiga ko baseni baba. Ya. Wateba nyeri. Na butiri tuma bono biri igoro na to mamite gochiseito. Na barabu pale rite ibo bagateba ngana barabu bakabibu ati muyairo. Korinde. Ndia undi kubura baba. Ayura ngonya gakia. Abongo ko no ni metoriro no nyeni 10. Ibagari ebese yelwe yonko metoriro 10 nko na siringi 500. Kwanza gwira bebuya gaki. Ochiugure sukari. Ngoto konyora ngakwara sukari. Agugwa nkonyira. Na kiume tena rotigangi chenu gotebi na yampia nensigete. Manya bano nanche gento ngwancherite. Igukwerwanirira. Basubati bande gaiga baba bakenende. Abo karibu aje. Yani ere munachare twagoteba nga nkoraje. Kubuga ngabono babo choraje. Kapa kaliriri. Kote naye boka boki gaire rwani. Nore no mwama tena bagoteba nga gaki. Nore no yore igoro manyete tata agoteba ngoyo goturo nero gokoraki. Nero koyega koibore. Nabo bono nchibone gento ngwancherite. Nkwirwanirira nende bujabwa kwani. Nande to basako nako kurutaruta amanga nao ile swali kegoteba nga usimwage mtama kwenye kuku wengi. Ibona aende na kwanyara bande bagatanga. Bana irenja. Bati kuna wokwani. Kiko tebionde na yantia nensi kete saulingo sigete na kinacha gotebe. Bona naye ayango kwande mitoliro iyo 10 leki siringi 500 orusi nore nemia ogenda osere echichinde nabona yo gupacha tyo sinyanya kyango garu amatukonko na gukibore ngonya gukibore gakia asanti ora chonko nakibona nali wikange nguburi asenga nchisteri muskuri ali kubwata kwanya naye kwalinge nogo kibu Awet. Na otegereza. Ikintu kia gwatebire ari kumbwata. Tari tu ari kubwata. Usina ari kumubwata. Ari ndi kumbwata. Kera ari kumbwata. Na ari correspond na mubwata. Kwano kurumega abo asenga nchonengo na ari kumanyanga kurumega na kimwa PFT. Maite maswali na mange ugwande kwibura. Nakina goteberi nakikwari gocha usunga keresi nko eresa. Lakini baone sasa kulitocheti. Na tonga akireti simu tondi kireti none message yo komboli na retire bakaga na achire kuburi ukorora rende ngyo tali kubwatire simu yane korora umuchanda asiro na nyori umuchando no yo abongo ko ereseke iswali rinde lya kabiri obise bina biguika obisiane kirekero kirengaki iguru yao na kimu tukakwana nayo gate ya mangana kimu tongo korori ngoti ngoti mwakora nito na kimuntu mutwe kwana okora nega ngabono namutigire mugambi kwara mbeka buya nkakora na nere komutiga gose nkakora na nere komukwani obisa ai no mugaka bomo ayya ongo umugaka ongo goto nyome nkanyoma ege subati keli kwa taarifa yako mugambi tiango teteri nako chae omo historia musubati uri kerago chikonya tora swa mugambi uri aretire na baba aenda ari sembera ruli 1 atugame abori mungino oringa nae kwa nyometa oyikwanga mereti onkanire ese ngijo timbo tegeti ai kero kondigere jo kondu kubuya ngaitoko maji chisogi si osesati obisa igo uri kwa mukanga tali mukawo mubya kumera eri na accident bude ya babapara okobya ebichuchu bibyaru chingaka chisese eri legend
nje nagotebi gomoga baba tenge muya omugiro nana mongoro ngana kaliyo gambikirire ngaja wanje kenyamu amukeri Mobisa. toko tigangule akantusiriria mariogo ese ngencho baba nguna nakaigure rumasima kinyuru ndegento kende baba kana nagire nandikire kenene amasabo manyite naya mwene baba yani sabira umugako manyanga setani ere tatagetiarore omukiaso omurembore tatageti gakorora ng'abari babiri bono baigwanaine uyu tagati ocha gusarani iyo bono nainito nabo nkuna kubasabira omwana one naye komia amasabo amasabo egere tata atene nase enyumba yaino egere gakindore ng'a enyumba eyo yaino yatenenire naye nobwata omorembe mukinde buya masabaro tintigeti amasabo gose narike amasabo narike bono arafu nainde gento konya ni ebiri mamanya beta matana baigwete bubi ndoche ng'a tari buya igo anywa mario gororo chenchi ando burwaire obugubuka eboni nare gogotainga kiura nyore chinsa na boko ndo musiomeri korenda musiomeri gakita kuminga ngakitanya gosiro rapimiru naye gwa mariogo lakini tara chenchi wana umanye tuburire barabu bagoswarimo lakini ogosoka baba nkurwana nine gasi yankongo nabo nkorora nkonyora libaga nabo nkoenda nsio muri omuntu gakitari mobi endagerero ngobekarimo yani nkenge nkenge giko nagosoa ekoreng'ana ng'abu yatari koyiga uche bana chinsa chia magoroba igo uche boye bitune ebyo aba nimbianekeire nebyo mubire mbibwati bokong'wa arora abwe ng'abusenaki nabongo ko emitogire yikomi ogenda orusie emitogire birase nitai byonsi ogocha orusie biro iretinga nebesa nyetari nyanchama namoeta akagacha bono nyanchama tayo kurinde kerura chinse chia margoba okonyora nyanchama ochire nkoebese ibabo konyera asante gakianti mabone yekwana nere koe nabo tene yekwana nere koe bosangire njare ngitere njare itere nyumba egoite no mwana ya gwakwa nayo aye kubwata ko ngubonde bwense intu ayente tingo tebia tiga ndarora mbuna buni chinketi nchieti nabo nangire nyumba egere nyoke tirimboke nchikorora gakyo musimo iyo umuntu tutachabuga nganaki oyo muntu gaiga igo bana igwete buyanga munandu alite yaye tingo takamone no minto tiga chinse chigo ngende morore manye koborora ngende echumuya asante bona anti asoko ngandi faisingi baba mwana muna nago tebi bwati baya nande kanonte ninjengo tebi tigara buya egento tamanyeti gogoteyo omonto oria omanyete gosori ore nkono okwaya erina ario okorora oboramo bona ase egento kikwaroche tomaeti kwanza arisi twarenge ngai ori twarenge nere ni number 1 arisi twarenge ari ngwaitu ase emete yane nsimegete nchomanyi number 2 mwesi kori twarenge nere oyukuru komobali orinke mundu mwesi kitwarenge nere kare tugacha tugatikana akanyoma agantiga ngagendera n'obogima bwana ori n'omonto nebete kare emete rogorari ase narenge nachete korora emete yane munere munegendererete chitakiri gekorwo igaika nkaratanga kora ngaikaransa naikaransa igerete kuchianse emoyi nkonyora omonto ogonsieka amaiso korumana ngakaga naye ime yane nkarangeri bakerieta nyabete gotaboboka nkonyora nke mundu nari achakete kong'eresa orure bwoye bona ataite twiranirane
ibintu ngune nakigwo kwarocherete akongika ange atagete kumbwata nche ngwaroche response yane yo kumukuru kose yo kumukorera gintu kira gereke oro kingaki nche nere torama ono muntu ni ebete kare nyabete Esage. lakini naroli robe sana ase gintu kiri kwaroche ugachaji tu ukarora kiri kwarra na kikiri ukabwati inzira ukagenda simu yanu ugatiga kubuguri message cyane turi koiranira no jonyo ari missed call to ko ngakera ba ubuna bwo buguma nyabeta kero twanyoranete naye na kweresete imena isiko ngoro yana ngakweresa kirenyo ngakweresa yere ntagete kurwasura lakini bono yaikeire bono iga asege ndo kwarorire gesinini otamaete kende gyonsi igoro ya wabere turi ko mukisimiane tonta geti konda inajaga ukumburia maswali ya makonfa kigwaja wakoranga natuwa kora waikaga nyabeto utari oro mubango twabwate ntenaye nyabeta nyama goso wa gutoka egoto kwana torora magoso aya ngaya chakerete na magoso aya ngoya rete birinde to solo ngoboni ngento kenege ntege sinini sana manyama ngana na kweresi na rari nyabeta nyabeta nyabeta